Good morning, itu Akashvani Kohima. Phujur laga khobor puri ase Kongnongla. Aji tu Nagaland laga 58 statehood din ase. Sal 1963 te itu din Nagaland to Indian Union laga 16th wala state banai kena, utu somoi thakia President of India Dr. S Radhakrishnan pra state tu formally inaugurate kuri dise. Chief Minister Neiphiu Rio pra Secretariat Plaza te asol celebration si aji phujur 9 baji jot dibole ase. Eki somoi te statehood din laga eve te state laga manu khan logote Governor R N Ravi pra tai laga message te koise, ami khan pra ami khan laga founding fathers logote asli Naga democratic atma te tai khan laga political hok pabole khara kuri adi ami khan pra mon khushi pra yad kuri ase. Tai pra koise ki India sarkar pra Naga khan laga uniqueness tu paijan kurise aro Indian Constitution laga Article 371A te milai dise. Nagaland state tu Naga manu khan laga identity aro icha te special paijan rakhi kena jonam hoise bili koi, kintu Ravi pra mon afsus jonaise, state tu sob dorkar sectors khan education, health, infrastructure, livelihood nishina te komjor ase. Ami khan laga jawan manu khan 60% opor pra high school napungji aro ami khan laga rasta khan tu sobse biya obostha te thaki ase bili koi. Ami khan laga infrastructure unnoti laga joldi aro quality dia tu bishi compromise hoise bili koise. Ravi pra koise ki ami khan pra ekta notun mofussil jabole tiyari thakia somoi te itu statehood din te ami khan pra nijor ke commit kuri kena founding fathers laga supna laga Nagaland, jon te manu khan laga nijor khushi te thaki kena, jawan manu khan pra nijor supna dangor rakhi kena bhal environment te supna pura kuribole paria. Jon jaga te nadikhia bunduk laga atmar pra azad hua, jon jaga te entrepreneurs pra nijor ideas khan dabai narakhi aro niyom nohua taxation laga nam te joborjosti toka poisa utha laga bhoi nathake. Jon jaga te jawan manu khan pra livelihood karne bunduk na uthai, kintu hobita bishi thaki aro jon jaga te kanon thik rakhi kena niyai te etu laga supna tu pungjai dibole ami khan pra commit kuribole koise. Nagaland pra Popular Hornbill Festival tu sobse pohila bar karne pura virtual mode te aji kholai dibole ase. Jua 20 live celebrations kuri thakia nishina nohoi kena, state sorkar pra etu sal festival tu coronavirus pandemic laga dukh thakia nimite virtual pra manibole faisla banaise. Occasion te greetings janai kena Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra koise, Hornbill Festival pra sob kam te mila jura thakia dikhai ase aro Naga jawan manu laga takut aro icha khan bi dikhai ase. Tai pra koise ki etu tu Nagaland laga flagship tourism event ase aro pura dunia pra mani lua global festival ekta hisabe hoi jai ase. Kintu Rio pra koise pandemic pra ekta notun normal banai dise aro etu hisab te Nagaland pra bi industry logote milai kena tourism script tu dobara likhi ase. Tai pra koise ketia dunia pura wapas khula bole hobo, tetia Nagaland pra tourism narrative logote ekta post COVID obostha te tiyari kuri kena etu sundur jaga te tourist khan swagat kuri bole Naga manu khan he tiyari thaki bole ase. Aji festival laga content tu Sorkar Archives pra ahi bole ase aro NDTV 24/7 te phujor 10 baji adha telecast kuribo. North East Live tu phujor 11 baji adha te aro Doordarshan Kendra Kohima te sam 5 baji adha te telecast kuribole ase. Nagaland pra pura dunia logote milai kena World AIDS Din tu aji manai ase. Occasion tu banai kena Network of Nagaland NGOs on Drugs and AIDS Organization, NNAGADAO pra state sorkar logote modalities joldi banai kena ombudsman tu HIV AIDS logo juria kam te appoint kuribole aro health sector te state assembly laga honorable members khan shamil kuri rakhibole notun modality banai dibole onurodh kurise. Etu logot ako NNAGADAO pra koise ki SARS-CoV-2 yani COVID-19 laga kisam te etia health crisis olai thakia pra panchta decade purana health crisis tu bon kuri rakhi dibole nalage. Organization pra koise ki state laga dorkar tu koti rakhibo lage, etu te wapas rakhi kena HIV epidemic tu ako dusra wala pandemic banai na jua agoti sai dibole koise. NNAGADAO pra koise ki etu nimite civil society organization, girja khan, sorkar missionaries aro people living with HIV aro dusra dukhua communities khan tu joldi shamil kuri di kena partnership laga asli bhabana te aro core guiding principle te kuri bole koise. Aru desh pra COVID-19 pandemic logote samna kuri thakia somoi te ami khan sob pra hushiar thakibole yad kuri kena tinta asani kodam khan uthai kena face mask pindibole, sabun aru pani pra bar bar hath dhulabole, nohole hand sanitizer chulabole aru manu aru manu majo te dur rakhi kena bachi thakibo lage. Aru aji phujor laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase.